Ni sa bula, ni bula vinaka na wekada ni sarasara tu mai qo na Viti FM Facebook Live. Right. Ni bula vinaka tale ga na vakarogoci keitou tiko mai na Viti FM 92.2 FM, ena veiyasai Viti se na veiyasai vuravura cava ga o sarasara tiko mai kina. Ena yakavi ni siga Tusiti nikua. Donu. Na ika30 ni siga. E, sa baci voleka tale tu ni dromu na vula oqo, meda sa na kidavaka e dua tale na vula vou. Keitou na vakabula tiko yani ena loma ni taxi, na minibus, loma ni basi, vei kemuni kece sara na dau taleitaka na Dredre Ga Mo Cegu. Donu vinaka. Vakavinavinaka tiko vei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vei ira na kena draiva. Ka da vakavinavinaka tale tiko ga vei Mikaele Qalobula. E vei mada o Mika? Mika taumate, ba taumate o Mika. Taumate tiko o koya. Na koya da tauvi koya me dua na mate ni yacovi koya mai. Vinakata me sa davo tu ga. Io, e vakasauri. E dau vakasauri. Ko na mate dina, tamata ko dua na ka dina tiko vei koya, dua na mate dina. Sega, koya e tawa tiko. O i tawa tiko koya, io. Sega, au sa dau tukuna tiko vei koya, Mikaele. Qarauna tiko na gunu yaqona o cakava. Ka dina sara. Iko sa dau raica koya me dau gunu yaqona. Koya sega tale ni qai taleitaka na bilo lalai. Qai na, na ivakarau ni nona igunugunu, e? Qori. Vaka sara me dau kania na bilo. Au dau raici koya gona na bilo levu vaqo. Koya rau ni tilo ga vakarua. Me sara ga, au sa tukuna tiko vei koya, Mika. E sega ni na kila na ka iko bolea tiko qori na waka ni kau. E mai, ko ni qai dau gunu kina, sega ni qai, na ligana sega ni qai dau biu ira. Na ligana dau biu tu ga i cake. Io. Ni tara mada ga na bilo, na ligana e tu ga e yasana. Tu ga e yasana. Vakanuinui vinaka tiko yani vei iko, Mikaele. Io. Ni na totolo na bula. Right. Me na mai tomani tale na kena qaravi na itavi. Ko ga au sa tukuna tiko vei iko, kila na yaqona. Io. O koya e vica na ka vakarerevaki e caka vua. Matai mada ga ni tei vanaqele. Io, qori. E vica vata na yabaki na kena tiko ga na wakana vanaqele. Oti ya sa qai lai cavuraki mai vakaukauwa. Sa qai lai savaraki. Sa qai vakasigani vanasiga. Io. Ni sa madu, sa qai mai lolotuki tale. Na kena kaukaua, ni tuki na kaukaua. E, na kena kaukaua. O iko qai o bolea tiko mo bilo levu. Qarauna tiko. Na vakanuinui vinaka ena vuku ni veisemati ena yakavi nikua. Keitou na vakavinavinaka levu ena veituraga na marama bale ena yasana 14 na noda vanua. Ena nomuni gole mai ni mai duavata na kena marautaki na Ratu Sukuna Day ka vakayacori ena siga nanoa. E vei qo ni mai Albert Park. Albert Park. Iko sarava tiko na kena itaba. Au nanuma ni sa vakayacori na Seseiwai. Na Seseiwai na cala. Iko sarava tiko na kena itaba. Io, io, au sarava tiko na itaba, na maji, era vakaitavi na gonevuli. Io. Era vakaitavi na disciplinary forces ena noda vanua, o ratou na tabana ni ovisa. Right. Mataivalu, o ratou na fireman, o ratou na tabana ni valeniveivesu. Na lewe i Viti, era marautaka dua na ka na oso ni, au se qai suka ga na 12 nanoa. Sa tukuni vei au, ei, tu fatu i rara, e vei, Albert Park, e cava? Tamani danisi levu sa katutu kina. Oso, oso sara. Au qai, au raica noqu isulisuli ni sega ni veiganiti vata kei na siga nanoa. E cava, vakatoro sese? Sega, au vakacarekota tu. Qori mo koti vale mo donu, vaka na sulu vakataga. Au sa qai mani nanuma sega. Kevaka meu a vakasulu vakataga toka. Qai ratou lai raica na loma ni rara na danisi. Au raica tiko na maji, totoka vakaoti, vinaka vakalevu. Na kena mai tokoni tiko na siga nanoa, na Ratu Sukuna Day. Totoka vakaoti na kemuni irairai. O iko sa mutu mai vei nanoa. Au nanoa tu ga i vale. Qo dua na qiriti mai tiko mai nanoa. Qo dua na mata, dua na mata. Sega ni via ciqoma mai kena qiri. Dua na mata pauta bula cakava tu na gone qo nanoa mai nodratou. Sega, ratou gadreva tu ratou na ganequ me ratou pauta. O ratou, o, vinaka, tavale. Vakasamataka, vakasamataka tiko, vakasamataka tiko, tavale mo bike. Au vakasamataka tiko, sa tamata sega, a tukuna mo ratou sega, ei, vakacava Pendravulu, qiriti Pendravulu. Au raica sara na chat, ni o Pendravulu, ni message na Mike vei na group. Io. Pendravulu, ni sa tiko i vei? Io. O, tamata qo sa suka. Same time sara sa qiriti koya. Qiri mai na base, me qiri vei koya. Qai lai qiri vei answer na talevoni. E cava o sega ni qiriti au mai kina? Sega, baleta ni au vakasamataka ni kemuni na osooso. Qai au kila ni o Mike tale ga e rere. Sega, au, na ka vakacava na rere? Na cava na rere? Na cava na rere? O cei na rere? E? Au nanoa noqu suka ga ena sigalevu nanoa. Io. Lako ga i vale, au vakasigalevu vinaka sara. Io. Au kana vinaka sara na sigalevu, au sa mani nanuma meu bobo mada vakalailai. Au se qai dre sara mada ni lokoloko, on toka na fan. Meu se qai davo sobu sara ni lokoloko, au sa rogoca dua na motoka sa kele i tuba i vale. Au sa tu ga na vuqa vana luvu si tuba, au raica dua noqu momo sa kele yani. Me keitou lai veitalanoataka ga dua na ka lailai ya. Keitou se qai tekivu ga vaqo na veitalanoa, sa tukuna o koya, "Drau, dua na ka, e viavia vinaka cake me viavia vinaka cake me dua toka na ka wai, dua na waivuvu, qai matata vinaka kina na nodatou veitalanoa vaqo caka." Mani volia sara o koya e rua na taga. E volitaki tiko ga i vale na yaqona. O, vinaka. Voli sara na yaqona, e volia o koya e rua na taga, au volia o yau e va. Qai sega tale ni dua e gunu yaqona. Kena ibalebale ni biu vata na taga ya sa na walu. Io. Ni va o iko, rua o koya. Ni, sega. Ni keitou gunu yaqona, e sega tale ni dua e gunu yaqona, vana matavitalanoa ya. Io. O koya sara ga o yau. Ni gunu tiko ga o koya, rabe tiko, au sa qai tukuna tiko. Qai drau gunu vakacava ni nomu mudou, mudou taki mai. Vaka ni talanoa ya. Sega, o koya sega tale ni qai lewa na taki o koya. Ui. Na taki na wai ni yaqona, na lose, na ka taucoko, o yau ga au lewa. E dua na bilo se drau duidui bilo? Duidui bilo. O, vinaka, vinaka mai. Na gauna au lose kina yaqona, meu raica vaqo na wai, au sega tale ni vakaraitaka vua. O yau ga au raica tiko ga ni sa donu. Au qai vakasosokotaka na ka qo. Mai na kena itekivu, keirau qai maca beka sa oti na 6 voleka na 7 na yakavi. Sa dina. Io, au sa qai drukutaka kina na noqu momo qo. E dua na ka au raica vua na neirau gunu yaqona ya. E cava? E sega vakadua ni tucake me lai suasua. Qori koya pasitaka kece tiko vei iko. Io. Mai na itekivu ni neirau gunu yaqona mai na 12 na siga levu me yacova na 6 na yakavi. E sega vakadua ni bau tucake o koya me lako i valelailai. O yau ga au sa qai vuki lako tiko. Lako valelailai, lesu mai dabe. Io. Ia, sa mataka lailai nikua. Sa qai ratou qiri mai o ratou mai nodratou. O koya oti ga na sa maca ga na yaqona. Au vakarautaka sara dua na kena vakayakavi. Tawa na container. A tarovi sara na nona taxi sa vodo. Io. Ratou qai qiri mai nodratou na mataka lailai qo. Io. Ai, na cava dou cakava mai vei? E cava? Sa kele tu na taxi i vale. Sa suasua tu. Sega, sa kele tu, sa kele tu na taxi i vale. Sa sega ni rawa tu ni sobu. Ui. Io. Sa sega ni rawa sara ga ni tucake mai me sobu vua na motoka. Sa qai ratou kacivi yani na makubuna. Ratou sa qai lai taura mai na kena. Ratou sa qai taura na nona bag. Sa qai dua na makubuna ya me sa qai kala ni vaqo, me qai tobeni koya mai, vakadua mai vei na taxi, vakadua mai vale. Vaqo sega, e sega tale dua na ka caka ni keirau gunu yaqona sara vakadodonu. E na ivakadua beka na i Mike na bogi, e? Io. E sega ni rawarawa na vei kemuni veiwekani, tovolea mo ni sikova mada na ba ni Mike. Sega ni rawarawa na ba tiko na turaga qo. Au via vakaraitaka ga vei noqu momo. O Lot 17, Vesivesi Road mai kina, e. E warai ni vanua rawarawa. Ia. Ni ko sa lai gunu yaqona vata kei koya, tovolea mo ni lai suasua wasoma tale tiko ga, ke sega o na lai tobeni vaka i nona momo. Koya yaco mai nodratou ena bogi ni siga. Ia, au vakavinavinakataka tale tiko ga na matanitu veiliutaki ena gauna oqo, sa mai qaravi oti e vica na soqo lelevu ena noda vanua, ena loma tiko ga ni vica ga na vula oqo. Ka dina sara. Sa mai qaravi oti na soqo era vakananumi kina o ira na wekada na qirimiti. Io. Sa mai qaravi oti tale ga na Bose Levu Vakaturaga, mai Union Turaga. Ka sa mai qaravi oti tale ga ena noa na kena vakananumi na nodra bula na talai sa bale. Right. Ratu Sir Lala Sukuna. Da vakavinavinaka tiko kina vakalevu kina matanitu veiliutaki ena gauna oqo, ena vuku ni kena nanumi mera kau lesu tale mai so na holiday. Io. Ka sa bokoci tu vei keda. Vinaka. Ena loma ni 16 na yabaki sa oti. Da vakavinavinaka vakalevu sara tiko ena Dredre Ga Mo Cegu. Qori. Ena veitokoni vinaka nei Bakers Fresh. Breakfast crackers.